Da'nyeic Hungh Douh 542 pin sou zaang yiem naaiv ga'ndiev. Aa^hapc nyei hoz doic zuqc mietc. Da'10 zaang da'1 yiemc. Aa^hapc maaih 70 dauh dorn yiem Saa^maa^lie. Ye^hu ziouc fiev jienv fungx mingh Saa^maa^lie bun gunv Yekc^le^en nyei jien caux mienh gox caux goux Aa^hapc nyei dorn mbuo wuov deix mienh. Ninh gorngv, da'2 yiemc, Weic zuqc ninh mbuo, meih mbuo nyei ziouv nyei dorn caux meih mbuo yiem, meih mbuo yaac maaih mborqv. Jaax nyei maaz-cie caux maaz maaih zingh laatc weih wuonv nyei zingh, yaac maaih mborqv jaax nyei muoqc ginc. Meih mbuo yietc zipv naaiv zeiv fienx. Da'3 yiemc. Oix zuqc ginv meih nyei ziouv nyei dorn gauh longx gauh puix wuov dauh, bun ninh faaux ninh nyei die nyei weic. Nqa'haav oix zuqc weic ninh nyei ziouv nyei hungh douh mborqv jaax. Da'4 yiemc. Naaiv deix mienh za'gengh gamh nziex haic ziouc gorngv, Mangc maah! Yo^lam caux Aa^hatc^yaa Hungh zungv ngaengc maiv jiex. Yie mbuo fungc haih ngaengc duqv ninh? Da'5 yiemc. Goux hungh dinc nyei domh jien caux gunv zingh nyei domh jien wuov caux zuangx mienh gox caux goux hungh dorn nyei mienh ziouc paaiv mienh mingh mbuox Ye^hu, Yie mbuo ziouc Yie mbuo zoux meih nyei bou. Meih paaiv yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo ei jienv meih nyei za'eix zoux. Yie mbuo maiv liepc haaix dauh zoux hungh aqv. Meih ganh buatc hnangv haaix nor horpc gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Da'6 yiemc. Ye^hu aengx fiev daaih nyeic zeiv fienx gorngv, Se gorngv meih mbuo yiem naaiv meih mbuo yiem yie naaiv bung, meih mbuo yaac jiex hnyouv muangx yie nyei waac, oix zuqc zorqv meih nyei ziouv nyei dorn mbuo nyei m'nqorngv njang hnoi taux naaiv norm ziangh hoc dorh daaih taux Yekc^le^en Zingh yie naaiv. Naaiv deix 70 dauh hungh dorn caux dorh ninh mbuo hlo nyei mienh yiem dorh ninh mbuo wuov deix se yiem zingh gu'nyuoz zoux hlo nyei mienh. Da'7 yiemc. Ye^hu nyei fienx taux, ninh mbuo ziouc zorqv nzengc naaiv deix 70 dauh hungh dorn daix nzengc, zorqv ninh mbuo nyei m'nqorngv dapv jienv longh fungx mingh Yitre^en Ye^hu wuov. 8 yiemc. Douc fienx mienh daaih mbuox Ye^hu, Ninh mbuo dorh hungh dorn nyei m'nqorngv taux aqv. Ye^hu paaiv ninh mbuo zorqv daaih zoux i ndui, ndui jienv zingh gaengh ndaangc taux njang ndorm. 9 yiemc. Lungh ndorm Ye^hu cuotv mingh souv jienv zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien gorngv, Meih mbuo se maiv dorngc haaix nyungc, se yie ganh daav za'eix ngaengc yie nyei ziouv yaac daix ninh. Mv baac naaiv deix mienh haaix dauh daix? 10 yiemc. Oix zuqc hiuv Ziouv ziangh jienv Aa^hapc nyei douh zong gorngv nyei joux-joux waac. Ziouv maiv bungx ndortv yietc joux. Ziouv ei jienv ninh longc ninh nyei bou, E^li^yaa, gorngv nyei waac zoux ziangx. 11 yiemc. Ye^hu daix nzengc Aa^hapc nyei douh zong yiem Yitc^le^en njiec daaih wuov deix yietc zungv liemh ninh nyei zoux hlo nyei mienh, liemh zuoqc jiex nyei loz-gaeng doic caux ninh nyei sai mienh, maiv liouh yietc dauh cuotv singx maengc nzaangc jieqv. Aa^hatc Yaa nyei cien-ceqv zuqc daix. 12 yiemc. Ye^hu cuotv jauv mingh Saa^maa^lie taux Mbetc^etc. 13 yiemc. Ninh buangh zuqc deix Yu^ndaa nyei hungh, Aa^hatc Yaa nyei cien-ceqv ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh? Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo se Aa^hatc Yaa nyei cien-ceqv. Yie mbuo oix mingh mangc hungh diex nyei dorn jueiv caux hungh gux nyei dorn. 14 yiemc. Ye^hu paaiv mienh liemh nangh zorqv ninh mbuo maah! Gan Ye^hu nyei mienh ziouc liemh nangh zorqv ninh mbuo yaac yiem Mbetc^etc nyei wuom-kuotv hlen daix ninh mbuo yietc zungv maaih 42 dauh, maiv liouh yietc dauh cuotv singx maengc. Ye^hu yiem naaic cuotv mingh buangh zuqc Lekapc nyei dorn, Ye^hu Naa^ndapc. Wuov zanc Ye^ho^naa^ndapc daaih zipv ninh. Ye^hu gorngv liuz wuic buangh waac nqa'haav aengx caux ninh gorngv, Meih zoux hnyouv zingx bun yie hnangv yie zoux hnyouv zingx bun meih fai? Ye^ho^naa^ndapc dau, Zeiz nyei. Ye^hu gorngv, Se gorngv zeiz nyei, meih sung meih nyei buoz bun yie. Ye^hu Naa^ndapc ziouc sung buoz. Ye^hu ziouc ken ninh faaux ninh nyei maaz-cie. Ye^hu gorngv caux yie mingh maah! Mangc yie weic Ziouv ndongc haaix jorm hnyouv. Ninh ziouc caux Ye^hu juangc cie mingh. Mingh taux Saa^maa^lie, Ye^hu daix yiem Saa^maa^lie Aa^hapc nyei yietc zungv zengc njiec nyei mienh. Ye^hu mietc nzengc ninh mbuo hnangv Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac nzaangc jieqv. Zaangc Mbaa^an Zienh nyei mienh zuqc daix. Ye^hu heuc zuangx baeqc fingx gapv zunv gorngv mbuox ninh mbuo, Aa^hapc zaangc Mbaa^an Zienh se deix baav hnangv. Mv baac Ye^hu oix zaangc ninh camv nyei. Ih zanc oix zuqc heuc Mbaa^an nyei douc waac mienh yietc zungv caux zaangc Mbaa^an nyei zuangx mienh caux zuangx sai mienh daaih zunv yie naaiv. Maiv dungx bun caa yietc dauh, weic zuqc yie oix zoux hlo nyei ziec bun Mbaa^an. Haaix dauh maiv daaih, wuov dauh zungv maiv haih duqv maengc ziangh. Mv baac Ye^hu daav guv guaix nyei za'eix weic daix nzengc Mbaa^an Zienh nyei mienh. Ye^hu gorngv, Oix zuqc zunh mbuox mienh gapv zunv daaih weic zaangc Mbaa^an Zienh. Ninh mbuo ziouc zunh mbuox mienh. Ninh bun waac mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung da'faanh zaangc Mbaa^an nyei zuangx mienh daaih zunv, mv maiv maaih yietc dauh maiv daaih. Ninh mbuo mbengx jienv bieqc Mbaa^an nyei miuc-biauv yiem nza'hmien maengx taux nqa'haav maengx, mienh buangv nzengc. 22. Zorqv lui cuotv daaih bun yietc zungv zaangc Mbaa^an zienh nyei mienh zuqv jienv. Ninh ziouc dorh lui cuotv daaih bun ninh mbuo zuqv. 23. Nqa'haav Ye^hu caux Lekepv nyei dorn, Ye^hu^naa^ndapc, bieqc Mbaa^an nyei miuc-biauv mbuox zaangc Mbaa^an nyei mienh, Longx-longx nyei dimv mangc gaax, yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx bun maaih Ziouv nyei haaix dauh bou. Kungx maaih zaangc Mbaa^an nyei mienh hnangv. 24. Ninh mbuo bieqc mingh ziouc fongc horc ziec yaac buov ziec Ye^hu jaa-ndaangc paaiv ziangx 80 dauh mienh yiem miuc-biauv ga'nyiec maengx yaac hatc ninh mbuo, Yie zorqv naaiv deix mienh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Haaix dauh bun dauh naaiv deix mienh biaux, oix zuqc longc ninh nyei maengc div. 25. Ye^hu ziec liuz cuotv daaih mbuox zuov ga'nyiec nyei baeng, Bieqc mingh daix ninh mbuo maah! Longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo liuz, zuov miuc-fangx nyei baeng caux baeng-bieiv, zorqv ninh mbuo nyei sei zoi cuotv ga'nyiec yaac bieqc Mbaa^an miuc-biauv gu'nyuoz wuov qongx. 26. Zorqv yiem Mbaa^an miuc-biauv gu'nyuoz nyei la'bieiv-dongc dorh cuotv buov guangc. 27. Ninh mbuo baaix waaic Mbaa^an nyei la'bieiv-dongc caux Mbaa^an nyei miuc-biauv yaac zoux benx jaav jaiv buoz dorngx taux ih jaax hnoi. 28. Hnangv naaic, Ye^hu yiem I^saa^laa^en Deic-Bung mietc nzengc zaangc Mbaa^an nyei jauv. 29. Mv baac Ye^hu maiv guangc Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, bun I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz se yiem Mbe^en caux Ndaan zaangc wuov deix jiem-ngongh dorn. 30. Ziouv gorngv mbuox Ye^hu, Weic zuqc meih zoux longx ziux yie mangc, zoux horpc yie nyei hnyouv, yaac ei jienv yie nyei hnyouv zoux bun Aa^hapc nyei douh zong, yie ziouc bun meih nyei fun-faqv nzipc jienv zoux hungh zueiz I^saa^laa^en nyei weic taux daaih. Feix doic. Mv baac Ye^hu maiv faix fim, longc nzengc hnyouv gan longx Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ninh maiv guangc Ye^lo^mbo^am nyei zuiz, dongh ninh zoux bun I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz nzaangc jieqv. Ye^hu daic. 32. Yiem wuov deix hnoi-nyieqc Ziouv zoux bun I^saa^laa^en Deic-Bung hepc jienv njiec Haa^se^en mborqv hingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung. 33. Se yiem Jor^ndaen Dong Bung maengx Gi^le^aatc nyei yietc zungv deic se Gatc Mienh, Lu^mben Mienh caux Maa^natv^se Mienh nyei deic yiem Aa^non Horngz nyei Aa^lo^e Zingh, se Gi^le^aatc caux Mbaa^sen Deic. 34. Ye^hu zoux liuz zengc njiec nyei sic faanh ninh zoux nyei yietc zungv caux ninh nyei qaqv zoux cuotv nyei sic fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. 35. Ye^hu ziouc guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv Saa^maa^lie. Ninh nyei dorn, Ye^hu, Aahatc, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. 26, 36. Ye^hu yiem Saa^maa^lie gunv I^saa^laa^en nyei 18 hnyangx. O ndaauv nyei. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Laanh mbuox jiex laanh tengx doic oc. Lomh nzoih hiuv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.